Schedule, Sixth Schedule ke hedi, Sixth Schedule ke autonomous, Sixth Schedule pen apotsi ilitum aphan autonomous council nangkebi pilo. Auto pu ke emethang. Auto rickshaw emethang, amethang damboi a rickshaw pu aphansi auto rickshaw pu. Rickshaw jongjong kali. Lason thakthaksi council jongjong kali, autonomous council. Amethang damboi, amethangsi keklem a council pusi kipu. Council kenangkok ke lake meeting do nangji. Meeting dode te rat atum aning kehang kopiloma la chini thekthedetji. Anke rat atum aning kehang kopiloma pu kachini thekji pulo tangte, kadokave aphan le karjudampet pi la Karbi Anglong adang isi le arjudampet le unji kali. Lasi la rat atum aning kehang kachiniji aphan ke nangtum alar nang-arjap dunnon pu. Nangtum alar le meeting nang-ingni dunnon pu apotsi alar kapachingvaiji aphansi election kapedo do. Lake monit atum kopisi aning kehang ma, halabangso aning kehang kachiniji aphan. Lapen kapachiniji ke hala council meeting along helo kapachiniji. Lapen rat atum aning kehang kapachiniji ke election ahut helo. Election ahutsi netum lasonsi nangji apot lam aphan toidun nang, la netum aning kehang alam paningjedun nang. Ha council along pu aphansi la election kedo do. Lapen hala election kapedoji aphan, itum Karbi Anglong kasolai thekji aphan, Karbi Anglong chot kali, Sixth Schedule pu ke, Dimasa Hasao ta lo, Khasi Hills ta lo, Garo Hills ta lo, haladak hala monit atum aning kehang kasolaiji aphan ke council nangbilo, autonomous council, lapen hala autonomous council kangvaiji ta nangtum emethangsi, nangtum Karbi Garo atumsi ingvai nangji pu ye. Bongali Bihari atum le kangvai nangji kali. Halatum ke emethang kali, hala ke ilitum aphan kali, halatum ke. Halatum ke Scheduled Tribe kali, la Sixth Schedule ke hedi, lake Scheduled Tribe, Hill Tribe atum aphan. For the Hill Tribes. Sixth Schedule to, hini angdengso throk along, angdengso throksi along, throksi pen throk along pulo, nangtum Autonomous Council, auto pu ke nangmethang pulo. Lapusi nangmethangsi law ta selam nangji. Election kapedo a-law ta nangmethangsi selam nangji. Voter list kaselam a-law ta nangmethangsi selam nangji. Election ta nangtum methangsi pedo nangji pulo. Lasi a-law nangselam pilo. Labangso a-law abang ke selam pilo kali. A-law dak itum la Sixth Schedule along ajakong ilitum aphan nangpidetlo. Labang ke, lake non election council atum ke-enbom a-law lahelo. Labang ke abinong ke 1952 aningkan lake thi-etlo, laso a-law abang ke. Lake ningkan isi aphan chot ana. Athema lake Assam government si kaselam. Assam government pulote lake ilitum kali. Methang kali lake. Assam government he lake. Assamese, Bengali, mane ni atum si kaselam lake itum kali. Lapusi lake thilotlo. Nangmethang lake selam kali, dia apot lake varchornon pulo. Nangmethang lake ako selam thunon pulo. Seta alanglitum selamledetlo. Kaselamledet pen ajoksi nelitum High Court dam nangkoklo. High Court order pilo, chiklo jon throk angbong law selamvek nangji, election apedo aphan, voter list kaselam aphan pusi order pilo High Court pen. Council aphan. Council aphan, pi apotlo council aphan kipirong. Non lahelo nangtum ning kedo nangji. Nelitum si kehang. Law selam nangji pu nelitum si kehang. 24 plus organization atum si kehang. Seta nelitum aphan ke High Court ta nangtum le selamnon pu nelitum aphan nangpupe. Komat aphansi selam nangji pu pulo. Selam nangji pu kipu ke hala election pen kehai atum aphan. Athema kopi apotsi election pen kehai atum aphan selam nangji pu kipulo. Athema ilitum adet ke democratic country. Ilitum a-constitution. Lahelo India constitution. Ladak ketok, lahelo ilitum lake democratic country. Democratic country pulote demos kratos pu Greek alam lake. Demos, demos pu ke lake monit, muluk atum pulo, la kratos pu ke ajakong pulo. Muluk atum ajakong. Muluk atum political ajakong pensi kam klem nangji. Muluk atum political ajakong pen kelong atum ke la election kehai atum helo. Lasi High Court ta election kehai atum aphansi law selamnon pu ronglo. Ilitum aphan nangpupedetlo. Kan kenangji pu ke nelitum si kipu. Kipu ke seta selamnon pu ke hala election kehai atum aphan. Anke non nelitum aphan pulo, ajahak atum pulo. Je Sixth Schedule ke lake political, je election kachedanji aphan klem nangne pu bodi. Election ta thur nangne pu ta ajahak atum abang ke, ajahak atum pu. Election thur nangne, akeme akam le klemji te pu. Akeme akam si klembomlo ti. Jongsi la law selam nangji pulote akeme akam lo, bojok la nangchiki, nangchekroidun ke adi ante. Bang non selamledetlo. Ante selamledetlo, halatum aphan larphak nangpo ante. Kaselamji atum aphansi election pehai nangji ante non. Upai ave. Ning dok tame do, dokde tame. Ne dok tame, ne rap tame. Upai ave lake. Latum aphan perem nangpo. Lahelo ilitum election kethur nangkok. Ilitum election thur ingtung beret tu kalilo. Neli ke select pi khangyang lo so election alam ke, abinong ke. Neli kakleng ta do, hala ta thurun, ahut isi kethurdunji pulo non ke select onglo ko akam be. Hala ta thur ingtungte. Neli pu ta thur ingtungte non ke. Neli abang misa mesi nanglutdun chok ma non ke thurthe ta jokje la pulo neli abang ke. Ahut pen ke ahok lo misa mesi pu meme, ning thi meme pu an do. Pi akam ala pu misa mesi pu dun meme do. Seta akarbar ke pilote. Non ningkan pho kep angbong ilitum ajakong virdetji. Political ajakong. Political ajakong jongsi kavelo pulo tangte ilitum alongle ta ilitum along dolongle. Ilitum longle ta longle. Sakori ta longle. Ilitum a political ajakong ke kachehodai bom, kedam bom pen ajoksi non nanglitum risomar okarjang atum ta sakori longledet bomlo. Lapen non sakori ta longledetlo, pen tovar anta kaheno et pi apotlo. Di, tovar akeme kaselam ke Diphu si kaselam chot bodi. Pi apotsi Diphu keselam haide. Hadak ke bang akhei do ke di. Lasi alanglitum pherere hadak kaselamji ke. Lapu yo. Seta nanglitum lapu West anatthu ke thangta avepinlo ke di. Lang ta ave, thangta ave, hospital ta ave, doctor ave, school anta ingkir-etlo. Kali ma kalang. Ako school amastor le ilitum chedandun seta pass ta pass pi bang ha Jalukbari pen, ham Guwahati pen, Nagaon pen, Jorhat pen kevan pensi pass chot. Kopi apotsi pass chot. Halatum hai kerapdun abang dokok ke bang. Ilitum hai kerapdun abang avedetlo ke, jakong avedetlo ke. Lasi ilitum longle. Peon akam anta ilitum longle. Lake ilitum a political ajakong kevir apotsi ilitum sakori ta longledetlo. Lake cherap loklo matha nangne, politics le ko, pupu hedi. Politics pu ilitum pupu, politics la tu, pu hedi. Hala kaningje tu ka binong ke politics pu. A ortho kopi ma ke chini ta chinine. Ne si kangnek choi titi. Politics pu ke la thang pe phak ok hedi. La election ahut phak ok than ni than to, lapen hor pi junpo, poisa ronpo, lale politics kali. Politics pu ke akitap do, lata non apor avedetlo, unji te. La nangtum so political science kaporhe atum anta chinilo. Politics pulote monit atum akesung solve det, samadhan kori det aphansi politics pu kepu. Lake ok than ni phak, ok than ni than nom kecho akam abang kali lake. Lasi, ilitum non nelitum abang ke, nelitum APHLC ke, lahelo netum kipu. Je la, lake India a constitution lo, lapen ke lake Karbi Anglong a constitution lo. Dei, constitution pulote pilo, constitution pulote lake det kekim aron. Constitution is the framework for constructing or building a country. In English pen pulote. Constitution ke isi adet kekim aron lake. A framework la hedi. Framework pulote hedi laso arbung ason hedi. Laso ahem hedi. Halapu arbung arphe do-et lo mati di. A frame lo mati di. Anke hala athak ting nangdipdun lo pu wall nangdolo. Anke ladak hemso cheplangdet lo ke di. Lason. Lasi lake isi a framework lo lake. Constitution, India Constitution. Lapen labang ke India ilitum Karbi Anglong, Khasi Hills, Garo Hills, Mizoram, lapen ke Dima Hasao, lapen Jaintia Hills, adetso kekim aron lo lake. La adetso kekim aron pu neli le puchot kalilo lake. Mohammad Hidayatullah, Supreme Court a Chief Justice. Supreme Court a Chief Justice pulote India angbong kethenei a Chief Justice lo alangli. Alangli si pulo lake constitution lake. Law jongjong kali. Constitution pulote, Sixth Schedule pulote lake aron lo, seta lake det kekim aron. Komatne chonghudet, komatne akaheno klemdet apot, hala aphan hasti pinang pu aron abang kali lake. Det kekim aron. La ilitum laso alam abang ekdom ning chibiber nangji. Laso alam ning ke kachinine pen apotsi chu la UPDS atum pholadun tanglo. UPDS atum pulo more power pulo. Jakong ake ong muchot nangji pulo amat. Son phli ajakong, thedung son phli ajakong. Dak kedotang, ilitum along kedotang ajakong hedi, abang ke chehodaidunde, chejordunde. 1000 crore pen do, chejordun. Di, anke la nonke itum chelongthu un-elo. Kopi apotsi chelongthu un-elo? Ining kehang aling le kehang baret mi kali. Laso lake constitution ke di, jongsi lake larji pulo tangte hedi, parliament along majority, two thirds majority pe pass nangji. Tar mane, bang 545 do bodi MP, bang 545 angbong pen, bang 320 bak ke nangchekroidun nangji. La-ansi la lar unji. Bang 320 bak a-MP atum vote nangpidun nangji, nangchekroidun nangji, la-ansi la lar unji. Ante, non UPDS atum lar non pulo, son phli ajakong kethe chejordundetlo, non che-en thuji pulote hedi, bang 320 a-MP atum, ako che-en, nangtum che-en thu tame pura vote nangpidun nangji, nangkroidunji ma bang. Itum a-MP ke inut ave. Lahelo, akam ke, keso dak alam ke, lasi, thangbak be lake klem aling hedi, thangbak be klem ke, ketong pen klem her her det titi nangne, monit atum. Netum pudun o lason nangne ti, pu anke klem teng ai, ya pu ya, akam nangklem. Anke non ke panchayat ta nangbipo. Panchayat ke alo ke lahelo. Panchayat along dak pulo lake, dak amatsi nong ingtingkuk la porheji ta. Dak amatsi pulo lake Sixth Schedule arlo ke bilongle pusi dak pulo. Lapen dak ta pu ho. Sixth Schedule arlo ke panchayat bilongle pu dak ke Article 243M alongsi dak ketok. Lapen ladak abang ke Article 1 along amatsi Section 1, Article kali, Section 1 along amatsi dak ketok. Lake Sixth Schedule arlo ke Karbi Anglong ke bi un-e panchayat ke. Anke non ke isi atarik pen non ke panchayat si biji pu bodi. Anke panchayat le nangbilote pilo. La Sixth Schedule ajakong ke kapivirlo anke. Ilitum emethang pu hedi ajakong ke kapivirlo. Athema la panchayat ke Panchayat pu ke lake Assamese ba Bongali ba Hindi atum alam. Panch pu ke bangpho pu aphan. Bangpho amei pu aphan. Bangpho amei konatlo kangnini, nanglitum cinema, Hindi cinema kelang atum an ke theklonglo, rong angbong thengpi arum tothrong titi he. Hala helo, panchayat lo. Lake neli akitap amat ta do lake. Nelitum IAS training ke-en ahut, nelitum aphan laso akitap nangpikre. Hadak ketok do. Lapen panchayat ta mesen. Pulo halatum amethang atum aphan ke. Ilitum aphan ta, ilitum amethang ke, ilitum servant kep ke mesenlo. Lapen ilitum a-culture ke rong pensi kecheng. Ilitum a-culture ke rong pensi kecheng. Ilitum angthek ke rong pensi kecheng. Ilitum a-law pen, ilitum a-culture pensi angthek doji. Anpen laso a-culture ke rong pensi kecheng. Jongsi rong, ilitum akhei angthek dover nangji pulo tangte, ilitum servant kep do nangji. Rong asar do nangji, habe pinpo, recho, laheihui, pinpomar, laheihui dover nangji. Alanglitum ta, Assamese Bongali atum ta, amethang arje, amethang a-identity kachibiverji aphansi, alanglitum ta panchayat pusi bilo. Panchayat pu ke English alam kali. A-law ketok ke English alam. English alam pen toklo, seta amen kipi ke Assam Panchayat Act pusi ketok. Assam ta Ingraji kalilo, Panchayat ta Ingraji kalilo, Act pu abangsi English chot ana. Lason thakthaksi, jongsi ilitum emethang arje, emethang identity chibiji pulo ta ladak ketok nangji, Karbi Anglong Servant Kep Act pusi dak tok nangji. La-ansi ilitum, la Jongsi ilitum angthek do thekji, ilitum identity do thekji. Lapen non neli kaningjeji, ningje-o-edetpo, nanglitum la panchayat, la Sixth Schedule akitap arleng alam si ketok, phere nangne la porheji, Karbi atum ke kitap the-onglote phere duk titi he, aphu sodet titi. Ilitum la BA hak lake Karbi alam saisi. Lapot nanglitum namji te, namji te kali abinong ke nam pen porhe nangji. Pupe te nelitum ke kaike nangthan ver-un-edetji. Nelitum ilitum aphan non kapethan longledetji. Nanglitum monit atum aphan than varetlo, BJP atum phere-olo. Monit atum chinipo, itum pachobei un-edetpo pu halatum kaphere. Lasi ilitum aphan ason ason van nek van nok, itum aphan ke putot kadokave, neliphan nangkeputot kadokave. Abinong ke hala neliphan nangkeputot, nelitum ahem asor aphan nangkeputot, nangkeputot an hala pu pachetong rut ana, anke la lam kethan abang, lo kethan abang ke papethan thedet ana, pu le alam abang ke. Ele te seta lasi hala ke nelitum ba ha papi putot ling papi putot na halatum. Therak ri te di. Therak ri ta papi putot, papi putot bom ana. Seta nelitum abang ke election nangpehai, non nangpehai heno. La lo abang ke nelitum ke than bom pu. Lapen rat aso ta chini-et nangji la. Netum aphan nangperemdet apot ta kopi apotsi nangperemdet ma halatum chechini nangji. Nangpe vote nangkepipedet atum ta kopi apotsi kepipedet ma, phak-ok apot ma, poisa sika pharo isi apot ma, mate netum lo along ketok dukpo apot tong kepuji ma halatum chechini nangji. Lapen nangkepi atum ta ahok lo, netum la lo along dak ketok duk pupe netum reng un-e pu chechinisi nangpidunlo te lake mesen alam lo. La kapachiniji aphansi nelitum aphan jong hele nangputot, nelitum aphan ka-divert-ji bor-ipiklo halatum. Seta la divert seta nelitum aphan ke un-elo la kethan bom pu. La-an ningjesi, la-an ningjesi neli kangtinglo pusi nang la-an ningjesi pijutdet pu kardom.